Oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga, Tabi, sa tuyang mga paraantabay sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Biyernes na naman po ngunyan. Anong petsa na ngunyan? October 28, 2022. So, mag-iiribanan na naman po kita sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Medyo bakong marahay ang kamugtakan kan sa tuyang panahon ngunyan. Nasa signal number 2 na ang probinsya kang Albay, kairiba ang Catanduanes and ano pa ba, Sir Ben? Sorsogon ba? Catanduanes ka Marinsor? Kam Norte nga ni, gari nag-declare na ki suspension of work. Ano? Okay, so dahil igwa kitang inaabangan na bakong marahay na panahon, no? So ngunya na aga sa tuyang programa siguro nararapat na ipagirumdum ta sa satuyang mga paraantabay, lalong-lalo na digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. So sa tuyang mga dapat ipagirumdum sa inda kapag igwa kitang mga kalamidad, ano Sir Ben? So yaon giraray syempre kaiba ta digdi sa programa ang samuyang head kang Consumer Protection Division digdi po sa DTI Regional Office 5 si Sir Ben Sombon. Syempre ini ang sa indong kaiba sa radyo si Bem Romano Berango. Sir Ben, maray na aga. Yes, Ma'am Bem, medyo bako marhay so aga tangon yan ano. Anyway, paabot naman po girari sa tuyang pagpaabot kang sa tuyang pagbati sa tuyang mga yaon niya nakaantabay. Medyo may paabot kitang sana lumapas Ma'am Bem ining si Sir Paeng na pigapod ka sana lumampas siya. Stay na lang siya duman sa dagat. So di na siya dapat mag-landfall dili sa tuya. Ayun nga ni, oo. Pero ang importante, Sir Ben, dapat preparado kita gabos. Kaya nga ni, na tamang-tama ano, digdi sa tuyang programa, sa tuyang papagirumdum sa inda, sa tuyang mga ka-consumer, lalong-lalo na kung ano ang mga dapat tandaan, ano, Sir Ben, na lalong-lalo na pag may kalamidad bagaya on dyan so mga ka-consumer ta nagdadaragsaan sa market, sa supermarket para mag-hoard ki mga goods na kinakaipuhan ta sa periodong ini sa laog kang pirang aldaw bago ma-lift ang typhoon signal, ano po. Pero other than that, Sir Ben, syempre, daita man giraray kalingawan na sa November 1, yaon ang satuyang girumdom sa satuyang mga mahal sa buhay na yumao na. So, satuya man giraray na i-remind sinda kang sa indang mga dapat gibuhon sa pagselebrar kang undas, Buda, syempre, sa tuya man na binabantayan ang produktong kandila na saro nga ni sa mga basic necessities. Sabi ta nga ni kan sa tuyang programa duman sa sarong platform ta sa Facebook, ano, so pag increase kang presyo kaini, pigbabantayan ta, pigmo-monitor ta, Buda, so mga pagirumdum tang dapat na
maihatod ta giraray sa satuyang mga para antabay, lalong-lalo na sa mga ka-consumer. So Sir Ben, ano po nanta na ang satuyang mga ano yan, binisa, ano ba ang tawag diyan? Pagpagirugdom. Enot, ang kandila, Sir Ben, di ba? Syempre, dakula ang demand kaini sa mga aldaw na ini, as in sa mga maabot pang aldaw. For the next 2 days, ano nga niyan, 28, 29, 30, for the next 3 days, no? So ano ang sa imong gustong ipaabot sa satuyang mga ka-consumer? By the way, kung gusto ka mo mag-text, pwede man po kamo mag-text or pwede man kamo mag-message sa ano ini sa comment section kaining live feed sa DCGB News Online, pero sinishare mi man ini sa samuyang Facebook page. Igwa akong itaong mo na Sir Ben na number ano po na pwede Sige, sila mag-text 0960 365 6538. Uliton ko na Sir Ben, 0960-365-6538. Pwede po kamo magpaabot kang sa indong mga kahaputan o kung igwa kamong mga issues and concerns manunungod sa tuyang tema mo niya na aga, as in syempre lalong-lalo na sa paabuton na bagyo. By the way, nagpapabati mo na Sir Benzo sa kuya da mga kaklase sa kang high school, si Kagawad Oriel Madela, kag Oro Site. Maray na aga, Oriel. Maray na aga, wet asin sa bilog na batch ta, maray na aga. Sige, Sir Ben, manungod sa papaabot mo ng undas, ano ang dapat na ipagurumdum tagiraray sa satuyang mga ka-consumer? Sige po, Ma'am Bem, sa liwat po, Diyos maray na aga sendo, maski medyo makulimlim kita ngunyan. Sa liwat po, pipapaabot po kan Department of Trade and Industry, inimanugod po sa pagbakal tangunya kimakandila sa maabot na undas, Ma'am Bem. So sa liwat po, pipapaisita na ang kandila po, saro po yan sa mga nasambit mo na under top po kang as basic commodities rather. So ibig po sabihin kayo, Ma'am Bem, all year round, igbabantayan ta po ang presyo kay kandila. Pero excluded po digdi, Ma'am Bem, itong mga specialty candles na kita maski puro paano kay kwanta man na magbakal ning kandila para sa mga mahal sa buhay. So medyo magayon, may parong, mahamot. Kakaiba kay ning mga kandila na piga monitor ta. Ining mga kandila na piga monitor ta, iyo po yung mga piga punta mga esperma, Ma'am Bem, so kulay puti na minsan apat na pidaso, nasa sarong plastic siya. So may mga numero po yan. Number 3, may number 2, number 5, number 6, number 14, and so on. So dakol po kitang mapagpipilian ng mga kandila. Pero, Ma'am Bem, hindi mga kandila man ini, tigagamit naman siyempre sa sa mga kasi para mas na ang essence kaya ang importante, Ma'am Bem, to pagrugdum ta asin pagpangadji sa mga yumaotang mahal sa buhay. Yun po ito ang pinaka-importanting dapat ang gigibuhon. Ngunyan na undas. So sa liwat, Ma'am Bem, mapapasabihan ta po sinda ngunyan medyo banga ang ano ta ngunyan, banga ang mga ang feelings ta kumbaga sa kita mapreparar siyempre inuton tayo ni pong paabot na bagyo sana nga dahil siya di kita madistroso maray. So duman po kita, Ma'am Bem, sa mga kontrolado ta. Anyway, ining natural na calamity na pigapunta, dito yung kontrolado. So, duman po kita ma-focus sa mga kontrolado talang ng mga sitwasyon. Araw kining pagbantay ta kining mga presyo kang kandila. So, kung duman po kita sa Campus Santo, sa maabot na petsa 1, so, sa liwat po, pigpapangapudan ta, Ma'am Bem, sabi tabaga duman sa sarotang programa na, kung pwede pa sana po, itong Lunes, nagpuon-puon na po kita magbakal kay itong mga kandila para po maibitaran ta, Ma'am Bem, ining mga pagsurusuan ta dyan sa mga tindahan ng kandila. Aram taman kung minsan may mga talaga may duduman ang kitang kandila aram ta na ababa ang presyo talaga digdi. So para po makaiwas kita duman, much better po sana na ang iba sa aram po nakabakal naman kitong mga gagamitin ta sa undas. Ang preparasyon ta naman mo niya, so para sa maabot kining si
bagyong Baeng, Ma'am Bem. Mhm, mhm. Okay, so siguro Sir Ben, okay naman kita duman sa mga pagirumdom, sa pag-abot sa pagselebrar kang undas, Mhm. so mga tips, okay naman garo na naitauta naman. So mas importante gayud na sa tuyang ulay-ulayan ining paabot na bagyo, no? Mhm. Importante baga pag may mga bagyo yaon dyan so sa tuyang pagpreparar kasabay sa preparasyon ta ito man na mga kinakaipuhan tang mga goods no sa Mm. laog kang sa for the whole duration of the typhoon kasi syempre kunyan baga hinahalata maabot sa aga Sunday mga ganon so kaipuhan igwa kitang mga bastante lang sa Mhm. aldaw na iyan na sa tuyang mga basic needs no sa laog kang harong so siguro mapuon kita Sir Ben sa pag-remind giraray sa ita ka ito Mhm. bagang saro sa mga batas na sa tuyang pigi-implementar iyo ang Price Act. Yes, Ma'am Bem. Oo. So very clear baga Sir Ben sa Price Mm. Act igwa man dyan ki mga jurisdiction sana ang mga ahensya ang mga iba-ibang ahensya di gobyerno. Igwa kitang mga kailiba dyan na nag-iimplementar man sa batas na iyan, kang batas na iyan. So, Sir Ben, ano ang dapat ang ipasabot sa satuyang mga ka-consumer sa paabot na bagyo? Luwat, Ma'am Bem, sa tuyang pangapudang giraray ha na sa mga konsumidores ta lalong-lalo na medyo nakakaangat sa buhay na kung mabakal po kamo ni mga kakaipuan ta may stock kita kasi may bagyo makiriparo man po tabi so mga iba taman na pag-iriba na sana di kita mag-panic buying na pigapunta, Ma'am Bem. So tawan taman po syempre kay konsiderasyon sa mga pag-iriba tang di sana mababakal dahil nga sa katip bisan limited man po ang budget. So Mm. ang pihagat lang, Ma'am Bel, sa mga medyo nakaangat siguro dahil ang babakal Dahil babakal ubuson, day tandaan man, ubuson. Yes, Ma'am Bel, they pag samantalaw ni kesyo iba po kitang pambayad, direct samantala ito iba kitang pambayad. Pero tawan ta po kay konsiderasyon mo itong pag-iriba ta na di lang po sumawa bakal. So dahil po kita mag-panic buy. Ang bakalon ta lang po, Ma'am Bem, tamang-tama lang po na mga konsumo ta. konsumo. Kung ang target ta is good for 3 days dahil subagyo piga antiseparanta 2 days, 3 days mas kung ano po ang pinaka appropriate sendo para po sa depende kayan, Ma'am Bem, sa bilang kang membros kang pamilya ta. Syempre may computation man kita kayan. So pigahagad ka sa liwat, Ma'am Bem. Na day po pagsamantalon may ni para magbakal kay kadakol-dakol tapos pagkatapos kayan, Ma'am Bem, ibad mararaot man sa naiyan. So sayang po sa pagkakataon na sa ibatang pag-iriba na makabakal man kay itong dapat na makalon. Pero Sir Ben, sa parte kang DTI, ang Department of Trade and Industry, ano ang satuyang mga preparasyon man? Mga satuya man na pinagigibong mga inisyatiba para maprotektaran lalong-lalo na ining mga pagbentahe, pag-aumento kang mga presyo, kaining mga basic necessities, igwa ba kitang mga initiatives na ginigibo? Yes, Ma'am Beb. Actually, nasa alitan mga pigagibo yan. Nasa standard operating procedure ta naman kung nakikagawa kay araw kining mga sitwasyon, arab ta na po sa gigibunta. Pero si RD Diggs Aguilar nagpaluwas po giraray ki instructions sa yung mga pag-iriba sa Consumer Protection Division lalo na pabot kayo ng bagyo so mag-ready po so mga naka-ready na po nagtaon na pong instruction si RD Diggs na mag-ready ready na sa mga sadiri sa mga kaibanan sa mga provincial offices lalong-lalo na, Ma'am Bem, sa mga probinsya na pwedeng hagupong kayong paabot na bagyo. So so mga pagbantay ta kung mga presyo. So pagkatapos po kang bagyo, automatic po sabihan po sinda na yaon po sinda dapat na yaon sa market or any establishment na mailing ta po. So galaw kang mga presyo ang kasatuyang mga basic commodities lalong-lalo na. So bakula so presyo, Ma'am Bem, ang pigbabantayan ta sabi ni RD Diggs pati supply kay kung po maaraman. So sitwasyon din dapat pagkatapos kang bagyo para po di man sa regional office makagibo man po kita ka nagkakanigong aksyon or coordination
duman sa mga pwede tang dulukan, lalong-lalo na sa mga distributor or manufacturer in kaso nagkaiguwa ki pagkukulang, Ma'am Bem, sa mga basic commodities na Mhm. pigabantayan ta. Mhm, mhm. So, very clear ano Sir Ben, nabako sa Mm-mm. nasupresyo ang pigabantayan kang DTI, kudi pati supply dapat Mhm. i-check kung bastante, kung makaka-supply ba yan sa bilog na halimbawa sa bilog na Bicol, tayo ang sakop ta sa Mm. Bicol region. So nagpaluwas na si RD ki instruction sa Yes, satuyang Ma'am Bem. mga counterpart sa provincial offices. Kaya siguro by now aram naman ninda kung ano ang mga dapat gibuhon Yes, sa Ma'am Bem. pagpreparar kaining Opo. paabot na bagyo. Yes po, Sir Ben. And tigdagdag man po ni RD Dix na so di ba so mga kapartner ta digdi, Ma'am Bem, so local price coordinating council na Mm-mm. activate man before Mhm. bago kita nag ano kayan activar ka na so mga price coordinating Local, council, local price local price coordinating coordinating council, council. igwa kitang provincial coordinating council, igwa kitang city price coordinating council, Mm-mm. igwa kitang municipality price coordinating council na kung saan, Ma'am Bem, ang chairman diyan iyo ang sa provincial si Local governor, chief yes, executives. mga local chief executive. So Mhm. katuwang taman po diyan. So Mhm. nasambit mo kanina, Ma'am Bem, na kabilang digdi sa pag-implementar kaning Price Act Price sa Act. iba-ibang Mhm. agency, yaong si DA, yaong si Department of Health para sa bulong, si Department of Environment and Natural Resources para sa iba pang ah, produkto, and so Department of Energy, Ma'am Bem. Mhm, mhm. Oo, Sir Ben, siguro dapat pagirumdum giraray sa satuyang mga ka-consumer itong mga basic necessities na Mhm. sakop kan DTI, siguro nagkapira ito siguro 12 o 10 ito. Pero sa ano ko, 'di ba, itong basic necessities na ini na under us, ito talaga ang kinakaipuhan ta sa mga panahon na arog ka ini. 'Di ba? Yes, Ma'am Bem, Yaon opo, dyan, opo. Sir Ben, 'di ba? Igwa kang kopya, pwede tang saro-saroon giraray. Sige, Ma'am Bem. So, So para po sa Department of Trade oo, Industry na para sa sakop, Ma'am Bem. Department of Trade and Industry. So para po di sa tuyang sakop pang jurisdiction ng Department of Trade and Industry na piga-monitor kang presyo, lalong na kung guwang mga emergency situations na araw kayo may pabot ng bagyo. Yan po dyan, Ma'am Bem, kasabay sa basic necessities. So mga canned fish and other marine products. So, yaon processed dyan, so milk, sardinas. Sardinas yan. sardinas, Oo. mga dilatang karne norte, mga araw kayo, kasabay po siya dyan, Ma'am Bem. Mhm. So kasabay man po, so processed milk. So Processed milk. nagkaantabi ako sa bago sa DCGB, so nadago ko si Sir Pio na nagsasabi na so mga kay puwantang babarakalon pig itemize naman ni Sir Pio kanina na kay puwanta arke ni may emergency situation kitang pwedeng mangyari. So yaon diyan, Ma'am Bem, hindi mahali coffee. So instant coffee ta, Mhm. kape, so pampagising ta lalo tapos malipot ang panahon kay puwanta ning coffee. So laundry soap, detergent soap, sa kandila, Ma'am Bem, kasabay, sabi ko, sabit mo kanina, nakasabay siya as basic necessity ining kandila ta. So, pigabantayan ng, maski bako po undas, sabi ko, kasubago na pigabantayan ta. And so, tinapay, Ma'am Bem, so, tasty, Pinoy tasty, na pigamonitor naman ang presyo. And Buda, panghuri Pinoy po, Ma'am Bem, pandesal. Pinoy Pinoy pandesal, Ma'am tasty, Bem. Pinoy pandesal. Ang panghuri, Ma'am Bem, sa listahan ta ining so sukap apod kayan so asin. Salt. Mhm. Pero may dinagdag ba kita diyan, Ma'am Bem, na so saro nga sa mga amendments kay mga price act na may pigdugang kitang produkto baga, Ma'am Bem, na piputa. So kasabay na po diyan. So Bottled water. tapos kerosene. So tapos so household LPG maski ba ko ta sa ang yaw na sa jurisdiction ta, Ma'am Bem, itong bottled water. Okay. So, ito sa mga commodities na kasabay sa basic, no? Basic. Mhm. So, ayan baga ang mga produktong iyan, pag may mga kalamidad, tapos so area na declare under the state of calamity, ining mga produktong ini automatic dapat price freeze, may price freeze pag nag-declare
ang sarong ano nga ini local chief Yeah. executive na ang area nasa state of calamity, itong mga presyong ito, itong mga presyo ng mga commodities na ito, automatic naka-freeze. Tama, Sir Ben? Yes, Ma'am Bem. Mm-mm. Ini mga presyo kang basic necessities ta. Mm-mm, Pag in mm-mm. case nagkaigwa ki declaration ng satuyang president, ang satuyang presidente or nasabit mo kanina sa mga local chief executive ta, ang presyo kay ni frozen duman sa prevailing price niya, Ma'am Bem, liwat. So ang kasabay lang po digdi sa basic necessities. Mm-mm. Ang price freeze digdi, Ma'am Bem. So latest ang monitor the prevailing price before the calamity. So halimbawa po ngunyan, Ma'am Bem, nag-monitor kita kang Lunes kay itong mga presyo kang basic necessities ta. So pag nag-declare kung ikaso man dahil mo po pigahagad nag-declare ki state of calamity digdi sa lugar ka kung saan man na lugar, iyo po ito dapat ang maging prevailing price ta sa mabot. So dahil po dapat magsubra frozen duman na sa presyo. So dahil po dapat maglampas na bako po reasonable ining mga pag-iribat ang mga retailers, Ma'am Ben. Mhm. Okay. So, iyan nga ni Sir Ben ang satuyang dapat na binabantayan kaya nga ni other than itong existing na order may iba na katang standard operating procedure, kita man after a calamity, ang satuya man bagang SOP diyan na mga satuyang mga pag-iriba sa Department of Trade and Industry. Halimbawa, kung hain sinda naka-install, iyan, ano naman yan, SOP naman, na maikot tulos sinda to check na ininganing mga presyo, dapat istable, or so kung igwa pa mga supply, saro iyan man sa satuyang mga practice, mga practices in times of calamities. Tanganing talagang maprotektaran ta ang interest kang satuyang mga ka-consumer. Yes, tama ka, Ma'am Bem. So lilingawan ta muna sa mga regular tang pigagibo pag nagkigwa kay araw kini. So duman mo kita matutok kapag bantay kining mga supply tapos presyo ka mga basic commodities under our jurisdiction. So para po magibo tayo ng mandato ka at tabang-tabang po kita, Ma'am Bem, kung maski ano ka pang division, kung di ka bako ka duman sa Consumer Protection Division, di man po pigbabawalan na kay punta po ang tabang ninda para po sa pag-monitor kay ng mga presyo tab. The more the merrier, baga, Ma'am Bem, sabi ika nga. Kaya ngunya na mga panahon na ini, Sir Ben, ang satuyang dapat na isipon itong mga preparasyon na dapat before magdiklom ngunyan bago matapos ang aldaw, dapat preparado na kita gabos sa ano man na klaseng preparasyon, not so itong mga pagkaon na dapat bastante taday mo aram. Ikaduwa, so mga residensyata, so mga pagsadiri ipasiguro. Yes. Opo. Diba? So babagtingon diyan, bagtingon na, gakudan na, so dapat gakudan. So puon kang lada, tukudan na. So igwa kita mga preparasyon na actually kita aramtaman digi sa Bicol region. Aramtan na kung ano pigiribo ta sa mga panahon na araw kini. So sa liwat tigwa pa rumdum tasin na Ma'am Bem. Kay mga tama lang. So sabi mo kasi bago sa pagkaon, kay paglingawan, so mga pagrugaring, secure. Tapos Ma'am Bem, so sigurado yan pag nagkigwa ki makusog na paros, ma-brown out kita. So kay punta na po i-charge kung may i-charge kita diyan ng mga gadgets emergency para emergency light, flashlights, baterya, so mga radio ng mga tig-charge na lang. Electric fan so mga rechargeable na mga electric fan. So magpasiguro po kita na i-charge na yan. Kasi po sigurado yan, permita expected na tigapalsok po ang supply kang kuryente pag nagkakaigwa ki araw kining sitwasyon para man po sa satuyang seguridad. Uda, Sir Ben, siguro, ang pinakainot dyan, hilingon ta ang satuyang kamugtakan, ang satuyang na lulugaran, kung ini ba pigbabaha, kung ano ba ini. So kaipuhan tang
magdesisyon na habang aga pa kung kay nakaipuhan tang mag-evacuar. Mhm. So iyan sa tuyang mga dapat na asikasuhon sa mga oras na ini. Tapos yun, importante Sir Ben na mag-antabay sa mga Correct. updates Mhm. sa ngunyan bagang panahon na narumduma na nahalata mo ang mga bagyo very na siya erratic. Mm. Di mo aram minsan baga mahuman kita ang sentro tapos pag change ang direksyon Binabirik, oo. minsan man yaon nga pasiring sa Bicol region pero bigla na sa nang minabirik. So ita talaga aram kaya ang pinaka dapat nagibuhon is talagang magpreparar. Gabos, Maganda. oo, maghanda. Oo, kaya dahil man mangyayaring, dahil man maraot kung gabos kita maghanda sana. Dahil kita Mas pa rin ang oo. mas pa rin ang preparado kita, Ma'am Bem, kaysa flat-footed din naman kita, baka kaso kita pag yaw na si yaw sa bagyo din nagta nakapreparar. Oo. So baka magka-cause pa yang ki aksidente sa satuyang mga pagirida. So gari ang tapat Sir Ben dai masyadong maging kampante. Oh, ayan ang saro pa na dapat ang liwaton itong pagiging kampante. So sabi ko baga kasi bago, Ma'am Bem, na yan ang mga natural calamities. Talagang dito na yan mapupugulan, dito yan makakontrol ng mga sa So dumang kita focus sa mga sitwasyon na kontrolado ta. So sabi mo kasi bago, so magpreparar, kung ma-evacuar, ngunyang pasan na po, may pangako din na sa tuyang mga local chief executives kung aram po nito kung saan ka mo nakalugar, kung nasa hazard areas ka mo, magsunod po kamo sa tuyang mga otoridad kung ano po ang pipapagibos nito. Kung sinabi nila mag-evacuar na po kita. Ngunyan, habang may oras pa. Uni Sir Ben, may bagong order na pinaluwas ang satuyang gobernador through PDRRMC. May early suspension ay ang apod kaini pipa uruli na kitang amay so mga nagtatrabaho sa pribado o sa gobyerno man alas 3 pipa uruli na kita siguro pigtawan man talaga kita time para magpreparar kaya nga ni kaipuhan ta naman magduman sa satuyang mga pamilya. Oo. Pero syempre iyo yan ang pinaka-importante baga safety first of your family, di ba? Kaya Ma'am Bem, nabasa ko man yan na so yung sa order man, Ma'am Bem, at 3 p.m. tama. Tapos so groceries, malls, supermarkets, convenience stores, and local markets effective at 5 p.m. Para po matawan man panahon pa na makabakal kita sa tuwing itong mga kakaipuhan sa pag-anticipar kaning bagyo. Di ko na yan nabasa Sir Ben, pag 5 p.m. sarado na ang mga department stores dapat? Ang iyong di sa order, Ma'am Ben, na at 5 p.m. sila. So depende kung medyo dakot pang parabakal. So di ko aram po kung talagang strictly na mag-close sila sa 5 p.m. So mga empleyado na mauruli na alas 3, pauruli una kita, kung igwapa kitang mga kaipuhan, bakalon, magdiretso na sa department stores para i-secure na so sa tuyang mga paipo sa paabuto na bagyo. Kung magdiretso ko na, Ma'am Bem, sa ATM. Tamay kita pambayan. So, yan para pwede man na mag-ATM, pwede naman ito ibakal. Ang problema, Ma'am Bem, sumay kapot na ATM. Paano sa mga army na wala sa ATM sa muya? So, madalas Abala naman kung si may kapot ng mga ATM sa tuya, sindan mga bahala kaya wala nga sa tuya sa ATM, tapos kami pang pababakalon. Siya naman kaya naman. Sobra naman yan. Kaya ikaw mo yan, relax ka. Dahil ka man na pambakan. So, automatic to misis. Yan, sana. Ano daw kung nagdadangog nun yan si Mrs. Yung Ma'am Bem, kasubanggi pa ito nakaantabay sa DCGB dahil si Agon kaya medyo tiga-nervous pag-igwa kaning paabot na. Hi po sa imo. Ay, wow. So, siguro naman, maski taod-taod, igwagaro iyan ng mga special broadcast, ang DCGB,
o ang iba Mhm. pang mga radio stations dahil sa bagyo para nga ma-update ang satuyang mga kababayan, lalong-lalo na ngunya na medyo sabi baga duman medyo naga intensify siya. Mhm. So data talaga paaram kung ano talaga ang direksyon ta ni. Mahalat kita gari inda kung may update kang 11 AM sa pag-asa. Baga ma'am Tapos Bem, sa oo. bulletin nila 11 Mm-mm. AM, di ba? Mm-mm, mm-mm, mm-mm. So ano Sir Ben, ano para sa satuyang mga ka-consumer, basic man sana ang dapat nindang ipreparar pero dapat Um, ano Sir Ben? Depende sa inda, Ma'am Bem, kung ano sa mga talagang Mm. pangangaipon ninda. Naman sila Ay, mag-focus kung ano mhm, ang mhm, ipiprepare ninda ngunya na iganisiparan ang bagyo. So mhm, kung dura-diretso na sinda, Ma'am Bem, ano kang undas, habang aga pa, maatab pa, pwede naman po. So ang pangapo din talagang, Ma'am Bem, liwat sa yung mga konsumadores na so nasabi ta kanina na magbakal lang po kang para sa tuya na makonsumo ta. So let us give chance naman and opportunities naman mapag-iriba ta na makabakal man ta sa tuyang mga pangenot na babarakalon sa mhm. kakaipuan ta. Kaya oo, sabi ko, Sir Ben, kanina, pag may mga arog ka inibagang kalamidad, lalong-lalo na igwamang kitang pinag-aandaman na selebrasyon ng undas. Kasi Mhm. siguro for the past pirang years, dahil kita Mhm. kaini nag-observe ng pagbisita sa satuyang mahal na buhay, Mhm. mga mahal sa buhay na yumao na sa petsang ini, no? Kasi ano ba kita, pinagbawalan kita magduman sa tuyang mga sementeryo sa petsa 1 kang Nobyembre. Mhm. Igbabagang pigtaong talaan sa nakong noalin. So garingon yan ko gari iyunay ni ang first time na Mhm. mag-celebrate kaining undas sa tamang petsa. Mhm. November 1 baga normally kita nagapasyal para magbisita sa satuyang mga mahal sa buhay na yumaon. Pero syempre, ang importante manggiraray Sir Ben, so seguridad kang Mhm. lambang saro sa satuya. Kaya siguro pwede man na dumunta sinta sa paagi kang satuyang pagpangadji, maski siguro bako man kita physically yaon duman sa inda, pwede taman dumon sinda sa indang kaildawan. Isabay ta na, Ma'am Bem, sa pagpangadji itong sa mga mahal sa buhay na ilikay kita kini sa pwede Mm. mangyari sa tuyo sa Mm. maabot na bagyo. Sana mag kumbaga no, mag people power man sila duman sa taas na harangan nila yan na ano na bagyo na din na diretso digi sa tuyang lugar. So ikaw katong people apod ta kayan pwedeng soul power na no. So mga tabangan kita ng mga G na dahil magdagos digi sa tuyang bagyo. Pero Sir Ben, mabalik kita duman sa mga basic necessities. Ano ba ini, syempre dapat daiman ining paghihiro sa mga presyo kasi daiman kitang pinaluwas na bagong SRP. So Yes, Ma'am Bem. we Opo. assure the public na iyuman giraray ang presyo kaini dapat Yes, Ma'am Bem. kasi Sa ngunyan, taday pa base sa oo. monitoring ta, um, ang paghiro kang mga presyo talaga kay nakabase man gari digdi sa just sa retail price na pipa luwas Mm, kang Department of Trade mm, and Industry kang ano pa niya August 2022. So mhm, ngunyan baga man Bem, kung nahilig ka sa bareta na sabi ni Yusek na may mga na-receive sindang mga petitions na maglangkaw ulit kang mga presyo kang mga nagkapirang ah, produkto. So pigaadalan pa daw ninda sa ngunyan kung mhm, ano ang dapat na ano siyempre timbang man yan, Ma'am Bem, sa lado kang mga mhm, manufacturer ta and of course tatawan ta kiduon itong so para sa protection man kasi ito yung mga konsumidores. So mhm, kaya masusing pag-aadal, Ma'am Bem, mapigigibo diyan kasi ito yung mga mhm, bosses tuma sa taas para po kumbaga sa maibsan or bako grabe ang paglangkaw kay mga presyo kung sakali mhm. man na talagang
data na Kinakaipuhan. kaya opo kung kinakaipuhan bako grabe ang epekto sa tuyang mga consumers. Pero sa ngunyan, Sir Ben, daiman kitang dapat na ihandal, daiman kita dapat mahandal, especially sa tuyang mga bulsa, daiman ki pagdagdag. Daiman Yes, ma'am, Ben. naghiro. Wala man ki pandagdag pero so sa siyempre permita man na mamati na talagang nagpapamarahal dala ang barakalon. So ano lang po kita maging apunta kayan maging creative na lang po, ma'am Bem, sa pag-budget sa tuyang para sa budget para sa mga pangunahing pangangaiputa. Sir Ben, ikaw digding nag-comment digdi sa live feed, digdi sa DCGB News Online. Ano po ang move na magiginibo nindo sa current prices ng basic commodities, mostly sa mga maritatas, despite the fact na mostly sa albay man lang ang nagtatanong? Nyata po da ina-regulate ang presyo. Bako man gari po reason ang presyo kang petrolyo. Yes, may inflation, pero nyaon sa to ang mga tanuman. Afford pa nga ni mag-supply sa south ng mga pig harvest ninda. Any move po? Yes, nagmo-monitor po kamo, pero I guess kaipuhan po ning hand initiative sa department na involved. Salamat. Okay, Sir Ben. Siguro ini pong nagkomentaryo, ang pigre-refer niya po itong mga agricultural products kasi so mga maritatas, tama, ang mga maritatas iyo itong so mga produce, mga fresh, no? So, yan, Sir Ben, please do the honor. Sige ma'am, sa liwat permita mapigasin bagiya na maski bako ta jurisdiction niyan mga produkto niyan, kantabay kita kang mga ibang agency para po sa kung ano pa po ang mga lockdown na pwede tang gibon. Sa ngunyan po ang Department of Trade Industry, syempre nakikipag-coordinate man sa mga bakula sa mga paratinda, ma'am Bem, pati sa mga aram ko sa mga cooperative ta na piga-assist sa mga duwa kitang programa sa Comprehensive Agrarian Reform Program na kung saan pigatabangan ta po sinda maka-market kani mga produce ninda. And ang iba nga ni kani, ma'am Bem, niyaw na duman sa minabot na sa punto na pigatabangan ta na sinda sa mga sa technical aspect arog kang pag-provide ka kaning mga ekipahe, ma'am Bem, maski bako direkta duman sa mga paraomata. So saruya sa pigigibo man kan DTI. And of course ito po paglingawan, ma'am Bem, na nakipag ang koordinasyon ta sa sabi ko bago sa mga ibang agencies na kasabay din sa Price Act. And katuwang ta po diyan ang mga Local Price Coordinating Council na piga-apunta. Ayan bagang Local Price Coordinating Council, ma'am Bem, ang chairman diyan sabi ta na kasubago itong mga local chief executive tapos kasabay sa mga ibang agency para po magibuhat ang mga lockdown kung ano man po ang dapat ang gibuhon, ma'am Bem. Okay, oo. So siguro sana nadangog pa ni Madam Madam o Sir ini nag-message. Itong sinabi ni Sir Ben kasi yun nga maski bako po iyan jurisdiction kang DTI pero nakikipag ugnayan man kita duman sa agency concerned kung ano man ang sa indang mga tama si Sir Ben mga lockdown na pwedeng gibuhon nga ning maiwasan no ining mga hinaing kan sa tuyang mga ka-consumer lalong-lalo na nga ni itong mga actually Sir Ben talagang marahalon da sabi kang sa kuyang help sa harong na ate minsan nauubusan kami kamatis no nauubos nga so weekly bagang pagsaod nauubusan before magsaod giraray so nagbabakal siya sa kataning na ate mahalon nga ang kamatis diri a 4 a 2 mga arugan ang sarong pidaso. So kung halimbawa magpusido ka, maluto ka pusido, laagan mo ki 4 na kamatis, dati ng 20 pesos sa kamatis pa sana. Di duwa sa ma'am Bem ang ikaw mo.
Yung nagayaan ang dapat na gibuhon. Actually, Siguro. mabay mga agri products na yun. Yung Oo. stiga po mga, ang presyo kayo, di ba kuman talaga para-parehas all throughout the year. So may mga panahon na mas Oo. dapol ang produce kami nababa man ang presyo. May mga Mm. panahon na talagang tita man makitong kakulangan sa ani, kaya Mm. nagkaigo man ki pagtaas ang presyo. Mm. Kaya siguro kaipuhan man giraray na i-check, no, i-monitor kan sa tuyang mga pag-iriba diyan sa local government units, no? Kasi syempre sinda ang yaon diyan. Kaya nga ni sabi mo ba bago activated ang mga local price coordinating Mhm. councils. Diyan sa mga areas na iyan, naman sinda ang mas harani para mag-monitor. Kasi syempre si DTI yaon sa mga probinsya. So, dapat katabang ta talaga sinda. Ini Actually, Ma'am nga. Bem, igwa pa kung narsibig ding PM man na sa pag-iriba ta na. No, ang apot niya, Ma'am Bem, no rin naman daw ang wet market schedule para sa mas mababa ang presyo. So, ang di mapigtaram didi kung anong produkto pero i-generalize na, Ma'am Bem, ang apot ni Sir. Ang ano kayan is igwa po bakit ang pigigibo, Ma'am Bem, in coordination ka mga market supervisors, kaya itong surprise bulletin ka dyan sa saudan, sa mga wet market. Igwa kitang nakalaag dyan. Parang price watch o Oo. price, oo. Iyan po, in coordination kan sa tuyang mga market supervisors. Na kung saan katabang tapusin na magkaagyan ka mga presyo na sakop pang Department of Trade and Industry. And para po, kung talagang iyan pa po dyan, Ma'am Bem, so timbangan ng bayan ta para po ma-assure kita na tama sa pigbabarakal ta, kung tama sa timbang ang pigbabarakal ta. Iyan po, igwa po kaming mga timbangan ng bayan dyan para po ma-check nindo na tama po sa binakal nindo according duman sa iluluwas ng timbangan ng bayan. Kaya nga importante itong may price board ba ang tawag duman? Price board sa mga wet markets. Tanganing ang mga consumers bago maglaog, igwa na sindang diya kung ano ang presyo kaining produktong ini, halimbawa so sibuyas, so kamatis, so bawang. Iyo po iyan ang importansya kaiyan. Kaya nga naglalaag kita kaiyan. Pero Sir Ben, igwa paligding naghapot, ano ang update kang bagyo. So update po kang bagyo, abangan nyo po siguro taod-taod, igwa man kayan programang Masunod sa Muya na mag-update sa Indo kung ano po ang ano na po ang status ng bagyo. No rin da atabi magiging 20 kilos ang 20 pesos per kilo ang bagas. Dagdag ko, Ma'am Bem, so nagaputi ka subago na. Regular kitang yaong dyan sa wet market. Weekly, ngunyan, tig-intensify ta, baka oral daw yaong naman kita dyan sa wet market para po ma-monitor tayo mga presyo. Day po kami nakakaligta na pasyar dyan sa mga wet markets. Takay kuwanta po ba tayo ng mga presyo naman dyan. Pero kung makikiparo tabaga, Ma'am Bem, syempre iba ang presyo sa wet market, iba man ang presyo dito sa mga groceries ta. So mag-igwaki pagkaiba kaya. Kaya ang monitoring ka, igwa kita sa wet market, igwa bang kita sa mga department stores. Kung gusto nindong conveniente, dumang ka mo sa department stores. Kung gusto naman nindong makipagtawadan to the max, digdi kita sa mga suki sa mga wet market. Na makaka-avail kita ng mga discount na pwede ito sa tuwi mga suki na tindahan. Kaya nga ni Sir Ben, siguro pag mga araw kaining sitwasyon, may mga kalamidad na paabot, iyan na talaga ang pinagsasagibutan na nakikipag-ugnayan kita sa Local Price Coordinating Council bilang sa tuyang kasurog, katabang sa pag-implementar kaining batas na ini or iba pang mga batas na may concern no sa tuya gabos asin so iba pang mga members ng consumer net. Kaya 'di ba even without calamities, maski daing mga kalamidad,
yaon ang satuyang pakikipag-partner din sa mga LPCCs or Local Price Coordinating Council, all the more kung may kalamidad. Talagang pinapaigting ta ang satuyang partnership. Base naman, Ma'am, itong concern ni Madam kanina na regarding naman sa presyo ng mga maritatas, ipapaabot na po girari nito mas ka-partner ta sa Department of Agriculture para po sa sendaman na impormasyon na at least matabangan kita kung ano man itong mga lockdown na pwede ta i-harmonize para po sa protection pa sa tuyang mga consumers. Ayan, okay. So, dai po kita mahandal sa pag mga araw kaining kalamidad, yaon an sa tuyang pag-antabay nganing daimang kita basta-basta maagrabyado. Kasi ibabaga dyan minsan na may igwana nga ning kalamidad, gusto pang magbentahe. Yeah, So, iyan ang pinag-iwasan ta. Pinag-iwasan ta iyan na mangyari. Kaya, Ma'am Bem, yes po. ang pakiulay ta dyan sa mga, siyempre, di kita nawara na makiulay sa mga retailers at mga partners na sila, lalong-lalo sa mga talaga nagsusunod sa mga rules and regulations ng Department of Trade Industry. Nakipag-coordinate man sila sa tuya kung talagang kay puwan ng gibuni yan base duman sa pagkipag-transaction nila. So liwat po ang pakiulay ta, Ma'am Bem, na day po sa araw mga panahon, day na kita magsamantala duman sa nasabi mo na day na po kita mag-approvichar para po sa tuya lang na ganansya sa pagnenegosyo. Isipon na lang po, Ma'am Bem, na sa pagnenegosyo, ang objective ta nga ni so profit, syempre. Pero dito po paglingawan. So, responsibilidad naman sa mga consumers ta. So, tama lang pong pagnenegosyo. Yan lang po ang pighagad ng DTI. Sa mga consumers naman, baga, Ma'am Bem, pighagad ta na maging mapanuri, sabi mo nga, maging mapanuri, mapagmatsyag na mamimili. So, dakol po kitang pagpipilian, mga consumers, mga dear consumers. Dakol po kitang pagpipilian ng mga produkto o any brands na yaw dyan na so kayang-kaya ta lang po. Ngunyan po, pag may nahiling po kamo na medyo nagsasamantala doon sa mga suki nindo or sa mga retailers na nadumanan po nindo, ang ditay po yaong perme para po sa indong mga complaints. Igwa po kami mga negosyo centers na yaong po dyan sa mga munisipyo na harani sa indo. Or even sa Facebook page na baga, Ma'am Bem, perme kita may nakuha ang queries, siguro kitang naako ang questions and paghagad kitabang kung ano dapat ibuhon. So nasisimbagan ta po iyan. Digibon man po ang gabos sa Department of Trade and Industry na masimbagan iyan po mga kahaputan to or any queries na pag-abot po sa mga consumer protection, Ma'am Bem. Oo, tama ka, Sir Ben, ano? Actually, igwa pang dagdag na comment si Madam. Tama, mahalon talaga ang gabos na maritatas. Ang sibuyas, 55 pesos ang 1/4 na sibuyas. Okay, tapos sabi pa niya ni Madam, tama ka po, ma'am. Magayunan talaga ang mga batas nindo dyan. Pero daiman lamang ang nasusunod pag abot sa merkado. Ayan, sana. Pero siguro, Sir Ben, para kay Madam, kung igwa ka pong reklamo, tama, sabi nga ni Sir Ben, kung igwa ka pong reklamo, manungod sa mga presyo kaini sa paghiling mo, bako naman makatutuhanan, bako naman parang ang apod kaini, bako nang makatarungan, no? Bako na reasonable, Ma'am Bem. Bako na reasonable ang presyo. Daiman po kita pinagbabawalan na ipaabot na po ang satuyang mga hinaing, mga concerns, mga reklamo. Pag-abot po digdi sa maritatas niyaon sa market, halimbawa, kung taga sa inko kamong lugar, pwede ta po ipaabot sa LGU or halimbawa, igwang agriculture, igwang office dyan sa LGU, ano po, ang agriculture. Igwa siyang office sa local government unit kung sa inka po naka-istar, pwede man po ipaabot mo sa inda ang sa imo pong reklamo. Kasi or, po, Ma'am Bem, yes. so market supervisor na pigsabi ko ba? Market supervisor, yeah. Pero syempre, minsan baga sa data aram, baka dain niya aram kung sa inang opisina, best po na magdunga na lang sa local government unit kung taga sa inka po. Tapos maghumapot ka na lang po kung hain ang mga opisina kaini ni market administrator or ni market supervisor or kung ang pinagreklamo mong produkto, agricultural product, hanapon ta po si agriculture. Kung office, kung ang pinagreklamo mo naman po sumanunungod sa timbangan,
na sa paguna mo po sala so timbangan bakong tama sala nga ni bakong tama. Magduman kita Sir Ben sa treasurer's office ng local government unit kasi siya po ang may jurisdiction kaining mga manungod sa weights and measures. Tama ako Sir Ben? Yes, tama ka, Ma'am Bem. Tama po. So yan po ma'am, please ipaabot mo po ang sa imong boses. Dapat po madangog ang sa imong tingog. Tangani po matawan kaiyan kasimbagan na sa imong mga hinain po. Sige po. Kaya Ma'am hani po, yes, please. Kung pwede tang makuha si ano ni Ma'am, o kung i-PM na lang si kung saan po siyang lugar para po at least Makol. mapahiling ka po, Ma'am Bem, kung aruken sa sitwasyon ninda. Iyo. Oo. So iyo tama ka Ben. Ini po ma'am, pwede ka po mag-PM sa Muya sa igo po kaming Facebook page sa DTI Region 5 Bicol. Pakisabi po kung saan na munisipyo or kung saan na market po ining pinagsasabi mo po para ma-address na tama. Ano po? Okay. So, iyan Sir Ben, madali na kita magtapos ng satuyang oras digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Siguro naman by this time, so ibang mga ka-consumer ta na yaon na sa kanya-kanya nindang mga residensya, nagpupuuna kang preparasyon sa paabot na bagyo. Kita baga Sir Ben, mga taga Bicol, mga taga Albay, na kita dahil sa sunod-sunod na bagyo, nabako sa na basta bagyo, so mga makusugo na bagyo inaragihan na kita. Kumbaga, yaon na so resiliency na iyan sa tuyang parang oral daw na na pagkabuhay. Pirmi na kita preparado. So, siguro enough time to prepare kung ano pa man ang sa tuyang dapat i-prepare. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am Bem. Kang last lang na week, Ma'am Bem, nakipag-dialogo kita sa mga hardware sa probinsya ng Albay. So, pighagat na po sa inda na diin na po sinda magbenta kay itong mga produkto ng mga uncertified na pigapunta. So, standard kung sa mga substandard. Kasi nga po, aropin nakakagwa kay Bagyo na maski por paano nakakontribute po yan ng mga substandard materials na yan. Tabako maray na resulta pag iagyan kita kay Bagyo. Sabi nga ni Ma'am Bem, naging laboratorio ang Bicol Region pag-abot sa mga construction materials na pika pa. So, actually, warning na itong bako na warning, Ma'am Bem, pero ang enforcement sabihin na po sila na dain na po talaga benta kayo itong mga produkto na uncertified digdi sa Bicol Region. Kasi sarok pa yan na dakulaon na problema. Kaya dapat pasiguruhon ta na tatao kita maging mga mapanuri nga ni kita. Pero sabi nga ni Sir Ben, so far gari dai naman ki mga nagtitirinda pa ka itong mga substandard sa ngunyan. Bihira na Sir Ben, medyo na nasara na kang mga nakaagitang pag-enforce, pag-monitor. Sana, Ma'am Bem. Sana. Pero dapat pa siguro manggiraray kita. Bago kita magbakal, i-check ta himaray ang satuyang binabakal, lalong-lalo na pag-abot sa mga markings and labels, so mga labeling requirements, ito ang satuyang i-check. The absence of them, itong mga saro ito sa mga dapat questionon ta na wala sila mga appropriate markings and labeling requirements. So Sir Ben, siguro mapaaram na kita. So sa imo na sana pong mga panghuring mensahe sa tuyang mga parantabay in preparation Sige po, Ma'am Bem. Undas, Buda, Bagyo. Keep safe po, magdangog po sa mga anunsyo ka sa tuyang mga authority, magsunod po kita sa mga isasabi ka sa tuyang mga otoridad
di po magtagas-tagas ang payo. And sabi ko kasubago, kung mabarakal po kita ng mga barakalon ta, so tama lang po para po so iba man maka-avail kung ano man po ang satuyang kakaipuan niya na maabot na undas, tapos may papabot kitang bagyo. So keep safe everyone po. Dai mag-hoard, ano Sir Ben? Dai Yes, ma'am, Ben. mag-hoard. Oo. So tama lang. Dai taman dapat ubusan itong mga satuyang Okay, sige. Okay, sige. Sir Ben, ano na ini? Tapos na gari ang satuyang oras. Nakalampas na kita kidiin. So Sige. sa giraray, magpangadji kita. Ta nganing antabayan kita kang giyahan kita sa tama tang mga desisyon asin preparasyon para sa maabot na bagyo. Salamat Sir Ben. Sana iligtas man giraray kita sa anuman na peligro. Maski agihan kita kainin ni Paeng. So sa giraray ini po si Bem Romano Berango ang sa indong consumer, ang sa indong kaiba digdi sa radyo sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa DZGB na nagsasabing maging mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Salamat, maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.